Yeah, guys. Welcome back. Pali mai wina dzina lake Faraja Zima amene ndithu mu nyengo za zikondwererozi anapita ku Kachere prison. Komano kumene kucha amakafuna akagawe zina ndi zinthu muna ukalimbikitsa kwa anthu kuma kunachitikaso chinthu china chakenso chimene chili kuchitikaso nkhani kumeneko. Koma at least kumapita kwake it's happy ending. Hi, family. My name is Faraja Zima, one of the Resilience Rising Foundation members. We want to thank God for the gift of life. As you know that in this festive season, there are a lot of things happening in people's minds. So I want to encourage you, kumaganiza bwino. Komanso, ifeyo ngati ntchito yathu as Resilience Rising Foundation, we are there to help you kaganizide pamene nyengo zanu zikuoneka kuti zathina. Every person has got a responsibility about or on his or her life, because ndizambiri zimene zikuchitika mu moyo uno wa tsiku ndi tsiku. So tinachitenga ngati chinthu cha mtengo wapatali that we can go to Kachere prison kukaona anzathu so that we can share these little things we have. Tufuna tithokoze kwambiri the founder Fanny Madaliso from UK for these things, so that we can manage kupita ndi kukawaona anzathu kuwalimbikitsa kunena kuti moyo wawo ndi wofunikira ndithu ngakhala kupezeka kundende koma they are so important. So mwina kutheka mulipo ena amene mumaganiza kuti kuchotsa moyo ndi kumene kuli ya chinthu cha mtengo wapatali, koma kuchotsa moyo si chinthu chabwino. Tifanira kuti moyo wanu umudzoti is a gift from God and your life is so precious. You have to think, kuti muli ndi ana, muli ndi makolo, muli ndi achibale amene akukudalirani. So when you think of kuchotsa moyo wanu, sizingapindule kena kaliko. Amana wanzanga muli bwanji. Ine ndilokhudzika kwambiri. Napita ku Kachere prison leroli. Ndamva chisoni kuona azimayi awana ang'onoang'ono. Ana unena kuti sakudziwa kena kalikonse. Amayi awo atengedwa pazifukwa zoti amakatola nkhuni. Kukatola nkhuni kaya mwina pachilengedwe kuti ayi mukutha mitengo mdziko muno kandi chani sinthu zoti mlandu wake ukuzokhala utani. Koma with concern, I'm deeply concerned. Mlandu oti amakatola nkhuni kaya mwina ngati nkusamvetsetsa ineyo, koma no mmodzi nyabala amene amatifotokozera kuti potsazika ifeyo ndamafotokoza kunena kuti ndizoona mawu omwe tilimbikitsawo. Tikukhala kuno kwena inde ifo choti tinalakwitsa ena sanalakwitsa. Imagine alira azimayi awawa abwera ifota amakatola nkhuni. Kodi ni milandu ingati imene dziko lathu lino la Malawi likhoza kupanga attend, koma ndikutenga mzimayi wakumudzi, mzimayi wa mwana kuti amakatola nkhuni ose ndikungowaola kuwapititsa ku Kachere prison. Ndazimayi onena kuti ali ndi amuna awo ku nyumba, ali ndi ana ang'onoang'ono ena amene akuwadalira kuti amayi wathu ndi amene akhozomathamanga pa khomo panopa. Monga inu mudziwa udindo wa azimayi. Alipo ena akuona kuti they don't have anyone, alibe munthu amene akhozobwera ndi kuwachitira voice out. Koma ndithu ndizoona ndithu ku Malawi ndikumamugwira munthu, nkumagwira amayi amene abereka mwana kunsana, amayi amene asenza nkhuni pamutu, nkhuni zokazilola mu dziko munomo, kutchire kwena tatola nkhuni ndikumati akawatsekera nkukawayika kundende. Basa akakhala ali kundende kujako kunyumba kwawo kukanika even kusamalira ana ena ali pa mavuto. Malawi wanga waganiza bwanji? Ineyo ndikulirira azimayi amene wawa. I'm voicing out on their behalf. Ngati palibe wina amene akhoza kuyima nawo azimayi awa ndikuwalirira, ineyo ndi pempho langa. Tawunika ndi mavuto ndambirimbiri mu dziko muno. Alipo anthu amene akhoza kumangidwa zifukwa zenizeni kuti awo akhozomangidwa. Koma mpaka na nkhuni, kukatola nkhuni zoti akaphikire chakudya mzimayi wakumudzi opanda kena kalikonse, koma mwana kunsana lero nkumapeza ali kundende. Malawi wanga. I'm so concerned. Napita umene ngati mmodzi wa Resilience Rising Foundation. Timakamba za mental health.
Komai, I'm so concerned. Zandikhudza kwambiri. Ngati kulipo kumene uthenga ukhoza ukafike. Azimayi amene wakwene upangidwa lilizi. Chonde in the name of God. Kukapala nkhuni. Nkuwatsekera azimayi mpaka na kundende. Kapena pali chifukwa china chimene mumamangira munthu amene atola nkhuni kapena. Azimayi kuti sangalankhule kena kalikonse. Palibe amene akhoza kudzuka ndi kuwalankhulira. I'm so concerned. I'm so concerned. Hi, Malawi Anzanga. Mlibanchi ine ndili bwino. I want to thank God for the grace. I'm so happy. I'm so happy because of the exciting news I want to tell you. Ena mwamvakale zona kuti azimayi aja adulutsidwa kunende. Thank you so much, Professor Arthur Peter Wamtarika. Komanso, thank you so much, the Malawi government. Thank you so much kuti video itafika itakupezani. Nduna zaboma mnachita follow up kupita kukajele ndi kukaona ambuya akudalitseni because you have made it for us. We are happy because the voice yathu iyamveka. Anthu amene wanakhulukidwa anakatha kukhala anthu ena kuti anapita kukalikali komano because of you included these women tachiona kuti ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri and we are not taking these acts for granted. Thank you so much. Komanso, I want to thank my officers amene mukusunga asilikali amene mukusamala anthu awawa kundende akaidi. Please keep on doing the good work. Mbuya azikudalitsani chikondi chimene mukuwaonetsera pitirizani ndithu ndi abale athu ndi anthu ngati ife tomwe ndithu onoti after akabwera kudongo kuti atuluka chikondi chimene munaonetsera chichacho chiwathandizira kukhala nzika zabwino. Keep up the good work. Thank you so much. The other thing, I want to thank the founder of Resilience Rising Foundation, Fane Madalitso Chazima, who stays in UK. Potituma kuti tipite tikaphunzitse za mental health. Zinathandizira kuti tikakumane ndi izizi sitimadziwa. And without you, sister, sitikanadziwa. God bless you so much. And the other thing, I want to thank Antinuyo. Amene munapanga post video ipena pali ponse pamene akafikira. Zathandizira kunoti voice yathu imveke. Ino tiziyamikirako zinthu zabwino zikamachitika. Osamango kukhala ndi mablame. Koma tiziyamikira kuti zikomo kwambiri apapa zinthu zakhala bwino. And God bless Malawi. The other thing, I want to thank this organization, Afrios Iliac, imene ili ku Australia. Iliac means inspire, lead, educate, advocate for change. Komanso akugwira ntchito ndi Victoria Association of Malawi and Friends. Komanso Timlela Stream. Komanso Foundation of Children Rights. Osaiwala Youth Empowerment Towards Development. Ena unabungu amene ali ku Malawi kunkuno koma they are working together. After they search for my number, they have been calling me. Manifestors with this that. What's the way forward? Do you think you couldn't azimai ngara mela kumani ngongadizi whatsoever? So I said you could azimai aliponditu komaso kuliana amene ineyo initiative imene ndikuyamba papa ndiyo kapereka phala from Monday to Saturday. I'll be going there kupereka phala anaja azija phala soya labwino lokoma lopereka thanks. Nkuteka phala likhozobeka prison likhozobezeka koma limene likhozochokera ku nyumba kuti taliphika. Kukapatsana amene wawo amene akukhala ku moyo wa ku prison ndi mayi awifota napalamula. It will make a difference kumbali ya health matupi mwawo. So tili nkati along with that initiative, I want to get the information kuti tidziwe kunena kuti kodi ndazimayi atiyena amene ini milandu yoti ndi ngono komano mwina inakhangati yakhalidwa pasi because they don't know what to do. Komanso palibe mwina amene akhozoyimira. So there is a grace kunena kuti bungwe ngati lili litithandizira kwambiri kupanga zimenezi. Komanso kuchita follow up azimayi awatulukawa because akapita amoto akafuna sotu nkhuni, right? So we have to follow up and to see their lives kuti kodi moyo wawo kukhala bwanji komanso kuti kodi Mulungu atithandiza bwanji chitsogolo. So I want to thank all these organizations. Komanso ndithokoze kwambiri ni Malawi chifukwa chonena kuti Malawi timakondana. Tona kama kuti Malawi kumwamba tikakhale pamodzi. Yeah, that's good. That's what God wants. Then it goes Malawi watu let's fix our Malawi together. Tizangosila boma chiti chose kuti ayi boma lipangaza kudzakuti. Zimene tikhoza ukanisefe kupanga, let's do it and God will bless us. Tikalenga Mulungu ba Psalms chapter 41 verse 1 says odala amene amaganizira anthu osauka anthu amene ni nyengo zosiyana because Mulungu amawalanditsa kunsauto yawo ya mtundu wina uliwonse. Komanso the Bible says in Matthew chapter 5 afaro uzoti odala ala kuchita chifundo chifukwa adzalandira chifundo.
Ambuye akudalitseni mukhale ndi tsiku lopambana. I'll be telling you everything. Tikapita kusalima mudzaona kuti azimaja tikumana nawo and tiona kuti mulungu awapangira zotani kutheka kuti kumangidwa kuja inalinso mwina breakthrough yawo. God bless you so much. I love you, Malawians. Thank you.